Ágætu hlustendur Lindarinnar, það Hafsteinn Gautur sem að talar og ég kom með góða gesti hingað í hljóðver Lindarinnar. Það eru þrír einstaklingar sem eru af grískum uppruna en eru komnir hingað því að það verður samvera í Háteigskirkju í kvöld þriðjudaginn 7. júní klukkan 19:30 og ég komin með hana Maríu Agustsdóttur sem ætlar að túlka þetta ágæta fólk. Sælvertu, María. Komdu blessaður, Hafsteinn. Gott að vera hér. Já, gott að sjá þig. Alltaf yndislegt að fá þig í heimsókn. Takk fyrir. Vilt þú kannski segja okkur ögn meira hérna, eða byrja á því að segja okkur frá þessari heimsókn? Já, það þannig að það kom til mín kona fyrir nokkrum árum og bað mig að lesa yfir þýðingu sem hún hafi verið að vinna að og hún heiti María Vexelbaumer, þessi kona, og ég fór að lesa fyrir hana svona eftir því sem að ég hafði kost á og það voru bækur sem að voru skrifaðar niður skilaboð frá Guði og það var gríska konan Vassula Ríden sem við erum með hér hjá okkur í dag og þannig að það eru svona nokkur ár sem ég vitað af þessum sérstaka, þetta eru opinberanir sem hún fær, þessi kona frá Guði og skrifar þær niður með mjög sérstakri handskrift sem hún örgulega segir ykkur sjálf frá meir og eftir en hún komin hingað til hans í annarskipti, hún var hérna 2004 líka og verður í kvöld, þriðjudaginn 7. júní í Háteigskirkju, það klukkan 7:30 ætlum að vera í kirkjunni og þá ætlar hún að tala til okkar það sem að Guð hefur gefið henni þetta spádómleg gjöf sem hún hefur og er svona liggur á hjarta bæði samband einstaklingsins við Guð en líka svona starra samhengi hvernig við í kirkjunum þurfum að vinna betur saman og sýna meiri einingu og það svona í gegnum þetta sem þetta kemur til mín, í gegnum þessa áherslu hennar á einingu kirkjunar Og þau eru hérna þrjú samankomin með þér, það Eugene Pappas og það Georgia Clemson og síðan Vassula Ríden og þetta sænst eftirnafn og ég vil bara segja verið þið hjartanlega velkomin til Íslands og það væri gaman að byrja á því að var Vassula sem ætlar að tala í kvöld, hún myndi aðeins kynna sjálfa sig og svona hvað hann kemur og sinn uppruna. You're so welcome to Iceland, and it would be very nice if you, Vassula, would start with introducing yourself and tell us a little bit about yourself. Okay, thank you very much, first of all, for inviting us in this radio station, and in Iceland, of course. Takk fyrir að bjóða okkur hingað og til Íslands. Yes, and as I'm now here, it's not my first time in Iceland, and I come from Rhodes Island, the Greek island. I am Greek, but I'm not born in Greece, I'm born in Egypt, four generations. Ekki fyrsta sinn sem ég kem til Íslands, hún kom hér áður eins og áður sagði, og ég fætt, segir hún Vassula, á Rhodes, þar að segja hún fætt í Egyptalandi, þar bjó fjölskyldan, þrjár kynslóðir höfðu búið í Egyptalandi, en hún upprunalega frá Rhodes. I'm here, first of all, to give a speech tonight in the church, and I've been invited for the second time to speak in the church, to speak about my program that is about unity in the churches, and to witness about the charism that I have received from God. Ég komin hingað til þess að tala í kirkjunni í annarsinn á kirkjunni á Íslandi og það sem að mér langar að tala þetta mikilvægi einingar og gefa af þessari gjöf sem að ég hef þegið frá Guði. I've been approached by God back in 1985, which is 32 years ago, in a very special way. Fyrir 32 árum, 1985, að þá nálgaðist Guð mig á mjög sérstakan hátt. But I want just to say before that I was not a churchgoer and I was really not interested to go even in Christmas or Easter to church. I was a person that never prayed before 1985. En áður en þetta gerðist, fyrir 1985, að þá var ég ekki manneskja sem fór í kirkju. Ég fór ekki eins og á jólum og páskum og ég var ekki manneskja bænarinnar, ég bað ekki. I never expected then in 1985 suddenly to have the manifestation of God approach me, first with my angel, it's my angel, everybody's got an angel, but he came to me and his first words to me, which I heard, and this kind of charism, which we say
I heard is called, the proper word is called locution. Locution. So I can hear the words and I can see visions, interior visions. So the first words of my angel were, God is near you and loves you. Just that. Það komið mjög á óvart þegar Guð nálgaðist mig í fyrsta sinn og það var í raun og verið gegnum engilinn minn, við eigum okkur öll engla og það sem að þessi gjöf sem ég hef sem sagt að ég heyri og sé, fæ opinberanir og það sem að engilinn sagði við mig var svo einfalt, það var bara Guð elskar þig. But I thought it was just a one-time experience, like some people have some kind of spiritual experience. But it wasn't the end. It was the beginning of a very long story because I never expected that in the end God will call me and give me a mission which is for the benefit of the church. And this mission is ecumenical for the unity of the churches. Ég átti kannski ekkert von á því að Guð myndi tala við mig aftur, held kannski þetta væri svona opinberun í eitt skipti eins og margir fá, en þetta var bara byrjun á mjög löngu ferli með Guði og það sem að Guð hefur sérstaklega lagt mér á hjarta þessi eining kirkjunar. But also, remember one thing, I was not a churchgoer, I never had any catechism. Megum ekki gleyma því að ég var ekki dvön að fara í kirkju og ég hafði aldrei lært neitt kristna trú. And yet God, during all these years, Jesus who has been manifesting himself and speaking to me and saying, take down my message, they are very spiritual and very deep and almost like teachings because there are many teachings about the Holy Spirit. Og í gegnum árin þegar Guð hefur verið að tala til mín sem að hafði aldrei lært neitt kristna trú að þá þetta mjög svona djúpar andlegar opinberanir og þetta er mikil kennsla og mikil fræðsla og ekki síst heilagan anda. So basically this calling is the call for everybody for repentance, for prayer and for unity, reconciliation and unity. Þannig að það sem kjarni í þessum boðskap sem ég fæ frá Guði að það að kalla fólk til iðrunar, að við öll köllu til iðrunar, við þurfum að iðrast og við þurfum að sættast við Guð. But it is also amazing, I would say, for people perhaps who do not know God so well and they fear God and all this. The way God approached me as I was a person who never prayed and everything, I asked him, why do you come to me? I mean, there are better people than I am who you can speak to. Well, he said, did you not know that wretchedness attracts me? Through your wretchedness, I shall show my mercy to the world. And through your nothingness, I shall show my power, my authority, and that I am. Og ég spurði Guð, hvers vegna kemur til mín? Það eru margir aðrir sem eru miklu meira virði en ég og fólk sem hefur farið í kirkju og kann þetta og hefur talað við þig og þess virði að þú talir við það. Og þá segði Guð við mig, já það innmitt það hvað þú ert lítil í sjálfri þér og kannski hefur lítið hérna, fyrirfram sem að þú gætir haft að leggja mörkum. Þess vegna kem ég til þín að því ég vil nýta þig í þínum veikleika. It was not easy, I must tell you, in the beginning, you know, a person who never had any knowledge of God, then here he comes after a period with my angel, because my angels, why did he send my angel first? He sent him first to show me, this was a really special revelation that he revealed to me, what my soul is in front of God. So I saw my soul and all the defects my soul carries, with the eyes of God. And so it was so terrible when I tell you that we are all sinners carrying, you know, our sins, but if you see them with God's eyes, it's another story. Mm. Þetta var mjög erfitt fyrir mig til að byrja með og ég skil eftir á hvers vegna Guð sendi mér engilsinn til að sýna mér í raun og veru hver ég og sýna mér alla synd mína og sýna mér allt það ranglæti sem að bjó í mér því að Guð þurfti að láta mig þetta renna upp fyrir mér og þetta var mjög erfitt en þannig erum við öll gagnvart Guði, við höfum ekkert fram að færa. So that brought me to a great repentance. I repented truly from my heart. That was the opening of God to approach me because he had a plan. It wasn't that he decided there and then, okay, let me go and speak to this woman. No way. He had it planned before I was born to give me these messages
which are thousands of pages, especially teachings about the Holy Spirit, a lot of them, and what he wants from us today. Og það sem að ég þurfti að gangi í gegnum var þessi sanna og djúpa iðrun, því að það sannarlega þannig að Guð fann ekki upp á þessu bara allt í einu þarna 1985, heldur hafði hann hugsa sér þetta alveg frá því að áður en að ég var fætt að ég skildi vera eins og gefa þennan boðskap Guðs áfram og þetta eru þúsundir af blaðsíðum sem að ég hef skrifað niður beint eftir Guði og það til dæmis mikið heilagan anda. Well, these messages have been studied and, you know, meditated by theologians, and we got actually the imprimatur and the nihil obstat of the church as well now. Og það hafa margir guðfræðingar og sérfræðingar á þessu sviði rannsakað þessi skilaboð sem að ég hef fengið og skrifað niður og kaþólska kirkjan hefur svona formlega lagt blessun sína yfir þetta að það megi gefa út þessar bækur og að það sé að marka þessi skilaboð. Hefur hún gefið út á bók? Það eru bæði til ljósitaða bækur að skilaboðanum sem hún skrifar beint niður sem allt önnur handskrift heldur en hennar eigin sem mjög merkilegt og svo búið að safna saman ég hérna með bók sem heitir True Life in God það svona heitið á þessum þessum skilaboðum Guð gaf henni þetta heiti sem sagt einlægt líf eða þið sanna líf í Guði og þetta hefur verið gefið út á bók, þetta alveg eins og heil biblía hérna. Já, þetta rosalega stórt. The title, he chose it himself, even that, True Life in God. Það var Guð sem valdi þennan titil. Yes. Allirlega svært. Þetta frábært og núna sér maður Maria tenginguna við þig, hann að þetta orð ökumenja. Já, Það er samkirkjulega og samstarf. Það það sem mitt hjarta brennur fyrir og það þessi sterka tenging þarna. Já, þannig tengingin komin milli ykkar, en hún sem sagt hingað komin með þessi skilaboð til íslensku þjóðarinnar líka, eftir þessa, þennan guðlega innblástu sem hún fekk árið 1985 og eftir það sem í kjarnanum ákall drottins til alls mannkynsum iðrun sátt frið og kjærleika. Og þetta hún Vassula Ruden sem að verður með samveru í Hátegskirkju í kvöld, 3. 7. júní, klukkan 19.30 og það eru allir velkomnir meðan húsrum leifir og ókeypis aðgangur. En við skulum heyra hér eitt lag áður en við höldum áfram og heyrum í öðrum gestum sem eru hérna í hljóverinu líka sem komu með henni. Heyrum hér lag og koma síðan inn rétt og eftir. Tired and so weary, but I must go along till the Lord comes and calls me away. Well, the morning so bright, and the Lamb is the light. And the night is black as the sea. There will be peace in the valley for me someday. There will be peace in the valley for me. Lord, I pray. There'll be no sadness, no sorrow, no trouble I see. There will be peace in the valley for me. Shall be led by a child, and I'll be changed from this creature.
that I am. There will be peace in the valley for me someday. There will be peace in the valley for me, Lord, I pray. Já, ágætu hlustendur, við erum með góða gesti hér í hljóðveri Lindarinnar, hana Vassulu Rúden og Eugene Pappas og Georgia Clemson sem eru hér komin í heimsóttir Íslands og verða með samveru í Háteigskirkju í kvöld klukkan 19.30 og hún var að segja okkur frá því áðan hún Vassula frá sinni köllum frá Guði, sinni opinberum sem hún fekk frá Guði árið 1985 og hún var líka að segja okkur frá bókinni sem hún hefur gefið út sem að sýnir handskriftina sem hún munin á skriftinni sem að hún skrifar þegar hún að skrifa beint frá Guði og síðan hennar eigin skrift og ég get nú ekki sýnt ykkur að því að við erum að tala í útvarpi en ég að horfa hérna á eina blaðsjóð í þessari bók og þetta alveg ger ólík skrift þar að segja hennar eigin skrift og síðan þessi heilaga skrift, eins og hún kallar það sacred script. Þetta mjög athyglisvert. Og Maria Agustsdóttir, þú ert hérna að túlka og það var kannski gaman að heyra örlítið meira hvað hún ætlar að fjalla já, samverunni í kvöld í Háteigskirkju. You would like to hear some more about what you're going to speak about tonight. Tonight I'm going to take a few extracts from the messages of Jesus. Ég ætla að taka svona nokkur dæmi skilaboðin sem ég fengi frá Jesú. To read them out for the people. Og lesa þau fyrir fólkið. But I'm going to say a little bit about my story like you heard this morning. Og svo ætla ég að segja svolítið frá minni eigin sögu eins og ég búin að vera að gera hér. So that they know who I am and what I was. Svo þau viti hver ég og hver ég var. Mm-hmm. Yes, because I want to let them know that Jesus is calling out to everyone. He says, come as you are. Come to me as you are. Það svo mikilvægt að fólk átti sig á því að Jesús að kalla til allra. Hann kallar alla, komdu eins og þú ert. I'm going to tell them of the experiences with God, the Father, the approach, how he approached me. I'm going to tell them about Jesus' first question, which was, which house is more important, your house or my house? And then my answer to him. And I'm going to tell them about what God wants in our days, these days, today, now. So, ég ætla að segja frá því hvernig Guðfaðir hefur talað til mín og fyrstu spurningunni sem Jesús spurði mig og hún var eitthvað á þessa leið, hvað mikilvægara? Hvort mikilvægara? Mitt hús, sem sagt hús Guðs, eða þitt hús? Og svarið við þeirri spurningu, það kemur í ljós í kvöld og síðan þessi boðskapur Guðs til okkar núna á okkar tímum. And I'm going to remind them that what Jesus says, that in the judgment day, we shall all be judged according to the measure of the love we had here on earth. Og minna á það sem Jesús segir að á dómstegi þá munum við öll vera dæmt samkvæmt þeim mæli ástar, þeim mæli kærleika sem við höfðum hér á jörð. So tonight I will give them the formula, if you want to know, the formula of how to grow in your love for your neighbor and God. Mm. Og í kvöld ætla ég að tala svona uppskriftina í gæsalöppum að því hvernig við vöxum í ást til náungans og til Guðs. And I'm going to describe Jesus as I knew him and know him through the messages. Og ég ætla að lýsa Jesú eins og ég hef kynst honum og þekki hann í gegnum skilaboðin sem ég fæ frá honum. Yes. This is what I'm going to talk about and how to pray, how he wants us to pray, mm-hmm. the way he likes us to pray.
Og þetta ætla ég að tala og hvernig hann vill að við biðjum, á hvaða hátt við að biðja. Við erum síðan líka með annan gest hérna við hljónum að það Eugene Pappas. Og það væri gaman að heyra eitthvað örlítið frá honum og hvaða skilaboð hann með. We would like to hear from you, Father Eugene, and what you have to say to us. Well, first of all, I want to thank everyone who's listening and that this is a wonderful opportunity and a welcome to Iceland. Ég þakka hverjum þeim sem að hlusta og þetta alveg dásamlegt tækifæri að koma hingað og koma til Íslands. I'm in the company of Vassula Raiden and certainly I'm in the company of the messages that she's bringing to the Icelandic people. Ég kem hér með henni Vassula Raiden og ég hluti af þessum skilaboðum sem hún vill koma hérna með til íslensku þjóðarinnar. And although I have been a follower of this movement, if you will, this foundation for the past 20 years plus, I find it providential that we be here on the very cusp of the Pentecostal feast, bringing the word of God into the world and certainly into Iceland. Mér finnst það mjög tákgrænt þó að ég sé búin að vera fylgjandi hreyfingarinnar, eða ekki beinlega hreyfing, heldur stofnun í kringum þetta, einlægt líf í Guði, búin að vera fylgjandi í meirin 20 ár, en mér finnst það mjög tákgrænt að við erum hér á Íslandi núna svona rétt eftir hvítasunnuhátíðina, hátíð heilags anda. I have to simply say that Vassula's message is one that is not her own creation. It is coming from the inspiration of God himself. Og það mikilvægt að hafa í huga að skilaboðin eða boðskapur Vassulu ekki hennar eigin uppfinning, heldur kemur það beint frá Guði. God has been very patient with his people, but sometimes he does get a bit impatient. Guð hefur verið mjög þolinmóð við fólki sitt, en svo gætir stundum óþolinmæði hjá Guði. And I would like to simply restate what she has already mentioned, that this is a time for Christian peoples all over the world to come back to God, those who have apostatized, those who are even there should rebuild the house of God, to reconcile, to pray, and to come into union. As Christians, we must be one body in Christ. Og þessum tíma ákall Guðs þetta, að kristi fólk allan heim verður að koma til baka. Það hefur verið fráfall og við þurfum að koma til baka, við þurfum að sameinast, við þurfum að standa sem eitt í ást og í bæninni og í hlýðinni við Guð, já, sættast við Guð. Ég heyri að þið talið einlægt líf. Þetta hreyfing í New York eða þetta kirkja sem að þau koma frá? This true life is in God. Is this a church in New York or is it a movement? What is it? It's not. It's just, it's written in a book. I wrote the messages that have been printed now in a book and it's in 42 languages. Nobody called it a movement. It's just people who read it. I have created the prayer groups. With the help of other people, it's all volunteer work, you know. And we have prayer groups all over the world inspired by these messages. And we pray for the unity of the churches as well. So it is not really a movement. It is not a building. It is not a church. It is an inspiration from God that came to me and he says, pass it on. And that's what I'm doing. I'm just passing it on. It's like the love letter from God the Father. And I have a love letter from the Father. Would you like to read it? Here it is. And people read these messages and their life really changes a lot. Þetta hvorki kirkja, nýja hreyfing í sjálfu sér, heldur bara einfaldlega ástarbréf frá Guði. Að ég fæ til mín þessi ástarbréf og ég skrifa þau niður og þau liggja opin fyrir öllum til að lesa og saminast þannig að það ekki hægt að tala að sé svona einhver stofnun í kringum þetta þó að sé hafi verið stofnað svona það sem þau kalla, já það ákveðin stofnun til þess að geta gefið út bækurnar og til að geta gefið út efnið og standa að ferðalögunum sem hún fer í því að hún fer til mjög marga þjóða eins og hún eftir að segja frá eftir en kjarnin skilaboðin, þessi ástabréf Guðs og það eru bænahópar út allan heim sem að eru að biðja út frá þessum skilaboðum og sannarlega einnig fyrir einingu kirkjunar We have also
many prayer groups which we collaborate together internationally. It has gone all over the world. And the main thing that we do is gather together every 2 years into a big pilgrimage. We go to the Holy Land, we go somewhere else, to pray together, all of us, from all the countries that come together, 800 people. We invite over 100 clergy from 24 church denominations to come all together and pray together to be one. Og það sem að svona sameinar þetta fólk út allan heim sem í bænahópunum að annarkvert ár eru pílagrímsferðir til dæmis til landsins helga og þess ári verið færð til Rússlands og þá kemur saman fólk úr þessum alþjóðlegu bænahópum, kannski 800 manns eitthvað svoleiðis og saman í bæn. Þannig að það svona þessar pílagrímsferðir eru sameiningaraflið og þau bjóða yfir 100 prestum úr 24 kirkjudeildum mjög víða að til þess að koma og vera með í þessum pílagrímsferðum. En ég glemdi að nefna áðan að bókina búið að þýða á yfir 40 tungumál. Þannig að þetta mjög alþjóðlegt fyrirbæri þó hún vilja ekki beinlega kalla hreyfingu. Einmitt. Þetta athyglisvert. Vassula Ruden, hún stendur ekki fyrir hreyfingu eða kirkju. Heldur hún hingað komin til Íslands vegna þess að hún með köllun frá Guði. Hún með hvatningu og skilaboð til okkar íslensku þjóðarinnar og hún ætlar að segja frá því í kvöld á þessari samveru í Hátíðskirkju. Áður en við höldum lengra, þá skulum við heyra hér eitt lag með Chris Rodriguez. Righteousness, Peace and Joy. Righteousness, peace Joy in the Holy Ghost. Righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. That's the kingdom of God. Don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna be a part of the kingdom? Come on, everybody. Don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna So much joy. Joy in the Holy Ghost. Oh, yeah. Righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. That's the kingdom of God. Righteousness, peace. Oh, yes, girls. Joy in the Holy Ghost. So much joy. Righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. That's the kingdom of God. Don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna Stay afloat. Come on with me.
your blood. Give him all your heart. Við erum hér á spjalli við hana Vassulu Rúden sem hingað komin til Íslands og ætlar að vera með erindi í kvöld í Háteigskirkju klukkan 19.30 og hún að tala til okkar með skilaboð til alls heimsins iðrun, sátt, frið og kjærleika og þetta svona spátumskilaboð sem að hún kallar einlægt líf með Guði en samt umfram allt bón til kirkjunar mitt samfélag allra kristina manna og Maria Agustsdottir hérna með þeim í heimsókn á Lindinni og við svona að fjalla hvað hún allra að tala í kvöld og ég kannski beðan að enda á því að segja okkur kannski einhver svona lokaskilaboð sem hún hefur til hlustenda. Would you please give us a message for our listeners? A message to the listeners. All right, I'll take some words from Jesus, where he calls people who have never approached him, and they are like a desert within them, like dry in their soul. So he says to us. Og Jesús, hann segir við okkur og með ákall til okkar sem að erum eins og eyðimörk hið innra, alveg uppþotnuð, og hann segir. He says, allow my Holy Spirit to transfigure your soul from a desert into a garden. Leyfðu heilögum anda mínum að umbreyta sáluðinni frá úr eyðimörk og í fallegan garð. Where I can have my rest in you. Þar sem ég get átt hvíld mína í þér. Allow my Holy Spirit to transfigure your soul into a palace. Leyfðu heilögum anda mínum að umbreyta sáluðinni í höll. Where I can be king and reign over you. Þar sem ég get verið konungur þinn og verið tekið þitt líf í mínar hendur. Allow my Holy Spirit to transfigure your soul into an Eden. Leyfðu heilögum anda mínum að umbreyta sáluðinni í Eden, í paradís. Where in this Eden you will be able to glorify me. Í þessum Edens garði þá mynd þú vera hæf og hæfur til að gera mig dýrlegan. So this is a small message. Þetta lítil skilaboð. Which you notice also that he uses the word allow me. Og takk eftir því að hann notar orðin leyfðu mér. Because Jesus never imposes himself on you. Af því að Jesús hann þröngvar sér ekki inn á nokkra manneskju. He's very delicate and very careful not to violate our liberty. Mm. Hann mjög varkár og passar upp á að troða ekki á okkar eigin mörkum. Yes. Þetta fallegt, yndislegt og eins og hún sagði áðan, hún var svona að á dómstegi þá verðum við dæmt eftir þeim kjærleika sem við gáum frá okkur á mælistiku kjærleikans minnur okkur að það að Guð kjærleikur og við eigum að ganga fram í kjærleika við eigum að elska náungan þetta snýst allt kjærleikan þannig ef að þú hlustandi góður hefur áhuga á að heyra meira eða aftur í henni Vassulu þá þér velkomið að kíkja við á samkomuna í Háteigskirkju klukkan 7:30 í kvöld 7. júní velkomin fyrir alla sem að vilja heyra hennar skilaboð. Hún komin langt að til þess að færa þessi skilaboð til okkar hér á Íslandi, upp á litla Íslandi. Því að Guð elskar okkur hér eins og hann elskar alla menn út allan heim. Ég vil fá að þakka ykkur kjallaði fyrir komuna, ykkur þremur, Eugene Pappas, Georgia Clamsen og Vassula Ræden og ég enda með því að, og svo auðvitað þú líka, Maria Agustsdottir, takk fyrir komuna og að túlka svona vel. Það ofta ekkert auðvelt að túlka. En það mín hvatning til hlustenda að kíkja við í Háteigskirkju í kvöld. Verið velkomin. Já, og við endum á að heyra hér lag með Tim og Rochelle Inouye. The Peace of God heitir þetta lag. My spirit free because I once was
disciples' boat was on the peaceful sea, when suddenly the storm clouds rose and the wind blew violently. With no way out, all seemed lost until Jesus spoke to the storm and he said, "Peace, be still." The peace of God that passes understanding has been given unto me. The peace of God that passes understanding has set my spirit free. Because I once was bound by chains of darkness, the storm was raging over me. Then Jesus came and he said to me, "My child, I'll give you peace." The peace of God that passes understanding has been given unto me. Your life may seem as peaceful as can be, when suddenly the storm clouds rise and the winds blow violently. There seems no way out, if you just will call on the Prince of Peace, your storm will be still. The peace of God that passes understanding has been given unto me. The peace of God that passes understanding has set my spirit free. I once was bound by chains of darkness, the storm was raging over me. Then Jesus came and he said to me, "My child, I'll give you peace." The peace of God that passes understanding has been given unto me. The peace of has set my spirit free. Because I once was bound by chains of darkness, the storm was raging over me.